Aruba nos ta aki para net pariba di Harsveld, pabou di Baby Back Grill, un lugar cu un rato pasa candela a caba cu full loke ta e area di come, e dining area, pero tambe parti paden tambe lo tin daño cu a tuma lugar. Y cas bani pariba tambe bomberonan a bringa pa scape candela, scape cas aki. Mi ta hunto cu Joanne Kelly cu ta. Ruman di Nino, nan ta propietario di e localidad aki. Joanne, conta nos un poco kico ta e prome informe cu abosnan a haya. Nos bon dia, nos ta drumi na cas y e meneer di pump station a yama mi casa y el a bisele cu ey e lugar ta na candela. Anto e ora ya nos a bula baña, el a lanta riba su scooter el a bin abou, ami di mes m'a bay baña bisti e prome ke cona ey, despues m'a bin abou pero te ainda nos no sa nada. Pero aparentemente ta wak ku el a kuminsá di pafó. Tin hopi, hopi chòler ta bin sinta ei bou. P'esei nos ta laga lusnan sendí. Hopi molèster di chòler. I ayer e tabata ta ku esun ku di Dakota, e muchu muhé gordo asina kinan. Mi no ke bisa, mi no sa kon su fam ta. Mi no sa. Mi sa ku el a bai Juliana school hopi tempu. Pero di kuater biaha. Sí, korekto. Kuater biaha el a drenta i den riba kamera nos ta tene hòrta den e bar. Enton ayer el a bin molestiá kliente aki fo i e ta hopi fresko, hopi grosero. Mi kasá a kore kuné, el a bisa el aki bou no ke kona e nan te las asina kinan ku mi kasá. Pero tambe mi por bisa ku te, pasobra nos no tin prueba, nos tin di wak kiko e daño ta tur kos, pero. Tur kos ta indiká te la kuminsá di pafó. Bosnan tin kámara ku bos por trèk tur kos i bisa ku mañan boso tin un bista ken a kometé e akto aki? Sí, tin kámara tur kos, pero tambe mester wak si nan no a kòrta e waya òf algu asina bo no por sa deskonekt'é promé. Pasobra esei tambe nan sa hasi, promé ku nan hòrta nan ta baha e kámara di banda di e bar òf whatever, pero bo ta gar'é di otro ángulo. Yes. Sikiera nan yegada bo ta mira. Korekto. Enton bo por dedusí ku si ta nan òf no. Mensahe bo tin pa e komunidat di e boso klientenan ku ta pasa tur dia aki bandanan haya un dushi holó i drenta boso lugá? Wèl, masha danki pa e suport. Mi ta hañando masha masha hopi suport mes via di telefon. Hopi danki pa a suport nos tur e aña i nos no ta hende ku ta give up. Nos ta bai wak kiko a pasa promé. Nos ta hende rubiano nos ta, Nelson. Nos ta lanta atrobe tur dia. Tur dia sigui traha? Tur dia. Unda ku ta tin ku rai kas me, nos ta sigui traha. Sigui traha. Awo, Joanne, mi ta sinti ku paden probablemente hopi daño di awa. Pero mi ta mira ku probablemente kandela no a kousa daño paden. Ke mira e trabou por ta pa kuminsá pa lanta bèk ta bai ta mas fásil. Por ta. Ku Dios su poder sigur. Sigur. I si ta asina tambe nos lo hasié. I si e ta mas duru tambe. Nos tin un seguro? Sí. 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 Dus, bawak. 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 Ke men, awor aki tur kos ta mustra ku seguro etcetera lo mester bo interumbisa tambe. Ta un investigashon kompleto bai tuma lugar. Nan tambe lo bai trèk nan kameranan. Por ta awor aki tur kos ta paralisá sin koriente etcetera. Pero nan lo yega. Na e imagennan y e momento cu nos haya nan, nos tambe lo pidi nan pa nos por mustra Aruba con adictonan probablemente ambulante ta caba cu un negoshi pa motibo di nan estilo di bida cu nan tin, bo no por bisa nan nada, nan ta drumi dilanti bo lugar y no ta kinan so, mas lugar diariamente polisnan ta bay tur dia pa lanta adictonan ambulante, cholonan den playa pasobra nan ta drumi den porta di bo negoshi. Anto bo no bisa nan nada pasobra nan ta rabia. Abo tin ku warda ora nan nan gana di lanta pa bo habri bo negoshi. Anto esaki ta un ehèmpel kaminda ta tin konfrontashon, ta tin diskushon, nan ta hòrta den e lugá, kibra den bar mas ku un biaha, gará riba kámara i ta sigui ta presente akinan ounke nan a hòrta i awe ful e área aki parti pafó a bai pèrdí. Klaramente si ta paden bo ta bisa okey un kandel, un stof. Pero parti pafó akinan, bo sa ku ta di pafó e koki a kuminsá. Danki Dios e daño paden por ta ta limitá i nan por logra habri nan negoshi bèk por ta den un luna na momento ku nan reaktivá henter e área aki bèk pa e pueblo esnan ku ta gusta un dushi barbekiú por pasa aki bèk na Baby Back Grill i disfrutá di loke nan gusta kome. Mi ta huntu ku Carlos Siedalá. Nan bida na Los Pinan Radio pa bintikuater ora punto com.